Teraz Gerard Stredia, veľmi sa teším, že dnes uvidíme jeho zápas na PML 11 s Brazílčanom Oliverom. Dámy a páni, čaká nás hlavný zápas MMA karty na PML 11. Dovolte mi predstaviť vám bojovníkov v oboch roh. Modrý zastáva borec z Brazílie, konkrétne Hybrid Training Center pod trénerom Michaelom Kobajom. Má 28 rokov, 181 cm, oficiálna váha 79,6 kg. Na konte 6 víťazstiev, 3-krát na KO, 3-krát na submisiu a 4-krát triumfoval v prvom kole a rovnako i 6 prehier. Jeho meno je Luis Felipe Oliveira! Červený roh zastáva borec pod značkou Fighting Slava. V rohu nechýba František Fodor, má 32 rokov, 180 cm, oficiálna váha 80,8 kg. Veterán Octagon MMA, ktorý má na konte 12 zápasov, porazil najväčšie mená československej i európskej scény. Profi skóre, 16 víťazstiev, 3-krát KO, 4-krát submisia a 4-krát ukončil súperov v prvom kole. A rovnako na konte 13 prehier. Jeho meno je Robert Prince Bratislavský Pukáč. To vypadá v skvělé formě. Rozhodcom klietky bude Pavel Pablo Pikante Touš, který má strašně takový, vždycky tomu říká, že brousí svůj diamant, má strašně dobrou techniku MMA. Ano, a furt se snaží zlepšovat, furt na tom pracuje. Extrémní favorit 1.07, to se ani nevyplácí sázet tohleto. Už nějaký čas teda i pod novou prezivkou. Už je Jiří Anantovič, ale princ bratislavský. Ano, má speciální prezivky. Ale čiže nemůže to super podcenit podle mě. Jít bez hlavu, ale pěkné, pěkný trojitý jab. S Bantam Roba vždy, že mal extrémne veľké nohy, ako je vidno, extrémne lítka, aký by bol Thai boxer a kopal 1000 rázníkov denne. A u neho to vidíš, on říkal, že je trošičku posedlý tou technikou, že když trénuje, tak proste musí dokola furt zopakovávať, aby dělal tú techniku dokonale a cokoliv on v MMA dělá, tak dělá fakt s krásnou technikou. Áno, to je ano, ale to je aj tá cesta, ty musíš drillovať furt tú istú vec do kolečka a dokonalovať to, lebo asi dokonalý stav, žiadne veci neexistuje, ty sa môže k tomu len približiť. Jak jsem říkal, strašně se těšil do Šaly. Říkal, že tady vlastně si ti lidi daleko víc váží než v těch velkých městech. Ta atmosféra je tu dnes skutečně vynikající. A je tady plno, Tome. Ano, hala je úplně plná. Takže jsme velmi nadšení a spokojení. Podporují tu atmosféru aj výborné zápasy. Něco na zem. Sledovat takhle krásně načasový takedown, to je... Ano, no, po ten hack to bylo jako, že timing byl extrémní. Pastva pro oči. Když máme ty diváky na že to může být okolo 1500 lidí, vlastně plná hala, takže to jsme naozaj extrémně spokojení na první turnaj. A když vlastně Lapo tu zrobil turnaj, je to spolupráce s ním, tak lidé jsou tu naučení, tak my jsme jakože naozaj za kulisu diváků extrémně spokojení. Vidieť, že Šala si váži bojové športy. OK. Ale Oliveira naozaj je nepríjemný. Je, rozhodne. Soupeře nemôžeš podceňovať nikdy. Fakt nepríjemná pozícia. Porky sú z Brazílie. Roba Pukača, že má supera na štvrnoty. Proste každý čaká, že Pukač jasne zvýťazí, prejde ho. Áno. To je ono, tí borci prídu z Brazílie. Nevieš, čo máš čakať. Koľko tam majú zápasov ešte mimo toho tapol, že máme ho davili, že Sana pol, že má 10-7. Ó, nepríjemné udeli od Oliveru. Nemá rešpie pred tým Pukač, nepríjemné koleno. No Oliver asi nejak verí. No, v Brazílii bys proste nemiel nikoho napadnúť. Ó, a teraz by to ale Pukač veľmi pekne prebral. No co ako v Tajsku, když říkáš, že spletil... Ó! Pánové, tak tohle to byl nádherný loket. Kdo je ten Oliveira?
Olivera sa nám tu môže postarať o obrovské prekvapenie. Pre dvomi dňami sa hodil v zápase. A čo ukazuje? Krásne. A práve ma je tak dáva. To bol krásne načasoval. Krásne to ustal. Ale ten loket. To čo ustal? Či vole. Bez znamení loktu. Dnešný večer. A si jednou myslel, že tu chláne majú dávačky za super opola kurzov, tak nie sme ani blízko tomu. To ja môžu říct, že fakt tie zápasy sú dneska extrémne vyrovnané. A kolik máme teda ukončení? 3 v hlavní kartě? Ano, začínáme 3, typovali jsme 4. Typovali jsme 4, jak času máme ještě dost. Ano. Ale to, co ukazuje Oliveira, jsem normálně z toho extrémně překvapený. Naozaj Milo, výborný kol od něho. Ale nebo pěkně prechádza. Krásný přechod, jedna noha, druhá noha, žádný prostor. Má ještě minut za něco vymyslet. Se tlačí furt na bok toho soupeře a tím mu znemožňuje pohyb. Bacha se nepretočil, má tam ty nohy na pleci oproti Oliveira. Ale tady vidno, že je to zkušený zápasník. 28-ročný borec. Ale krásná kontrola odroba, krásná. A jdeme dozad. Pukač má na kontě 4 submisie. A má tam chrbát. Ale to je spíš neck crank zatím, ano. Nedostal se úplně pod tu bradu. On ten neck crank si dá taky často... Je to nepříjemné, někdy je nepříjemné, někdy to škrtění. A když máš třeba o 30 kg těžšího sparinga... A to už zafekně tu bradu. Ještě není úplně, ale vypadá docela hluboko. Ale já to nechci pustit. No, ještě 10 sekund ten čas na to... Ne, ale to je z toho. A teď by měl dostat ještě nakonec nějakou salvu úderu. No neskutočné prvé kolo. A Rubovi teče krev z nosu, respektive na nosu vidím. Ale Oliveira vyzerá nebezpečně. Extrémně. Naozaj ušel z toho škrtění, já jsem že bude konec, ušel z toho. Uvidíme, jak na tom bude fyzicky, že jo, protože první kolo, i když netrénuješ, tak nějak urveš na to srdíčko. Bohme, či nebo nějaké tepe, to je všechno otázka, že, či nebo nějaké příprave, víš, že... Oliveira má na konte z tých aspoň dostupných štatistík, ktoré máme, 5 ukončení pred limitou. Krásny takedown. Krásny takedown Oliveiru. Tu nie sú neskočené koleno. Ja sa ptám ti soupeři z Brazílie, když ho objednáš na poslední chvíli. Čistý laké na pádu. Toto bol knockoutový úder. Klobúk dole pod Robom, čo ustal? Toto za mňa knockoutový úder. To bol naozaj čistý laké na pádu. Krásna obrana od Roba. Na té jedné nohe to krásně uskákal. S těma Brazilcema, Tomáši, je to kvůli tomu, že opravdu přijedou a jich hodně, nebo... Oni jsou v Evropě. Většinou ty Brazilci jsou v Evropě. Aha. Souvisí to nějak s cenou? To ani skôr nie. My ani, keď potrebujeme zápasník, tak ho potrebujeme a neriešíme, a nevím, že nějak cenou. Aby to mal určitou kvalitu, ten super, čo je vidno, že má. A to je super, to fakt můžu pochválit ten matchmaking, že ty zápasy jsou vyrovnané a není to prostě na jednu stranu, jak to často bývá. První kolo ukončení. Ano, nemá to že taky nějaký pán mismatch, třeba pochválit Ondra Mojarčíka, nášho MMA matchmakera. Krásná kombinace. Dole udělí. Krásná obrana Roba, naozaj. Dáš ho dole, prvé kolo vyhrál Robo. U všech těch rozhodců. A začínám, že Oliveira nechcel byť v tom postoji s tým Robom, veď tam vedel niečo trafiť. Lebo sám sa dostal do tejto pozície pokusom o takedown, ktorý Robo naozaj krásne obdanil opäť. Sám víš, že niekdy proste cítiš, že sa ti tam proste nelíbí. Áno, nás sa to ľahko hovorí, vieš, že... Ale v tej klietke to nefunguje tak, ako chceš. Skoro vám za ringu, nikdy. Robo Pukač dnes ukazuje, že je naozaj komplexným bojovníkom. Nesmierne skúsený. Tých 30 profi zápasov musí byť poznať. Vypadá, že chytá Kimuru. Áno, on už v prvom kolu tam hľadá tú Kimuru. A Robo už má aj na konte ukončenie na Kimuru. To bolo, myslím, už pod hlavičkou oktagonu. Typicky pro Kimury, tak to byl vždycky Miloš Petrášek. Získal na svou stranu červený Robo Pukač. A
krásný překlop teďka do sajdu. Ale ako si to hovoril, Robo Pukač technicky, či v postoji, či na zemi, vynikajúci. A chytá opäť, opäť chytá tú kimonu. Vieš, je to ešte vyspelý zápasník, to... A sme v mountu, nejsme. Ale krásne prehľadajú tie pozície z jednej strany na druhú, do Dorsalsu, sajdu. Ale zase by můžu říct, že dneska mě to extrémně baví ty zápasy. No, pojďme to zdaněl velmi zranný matchmaking, už od těch prvních zápasů. První zápasy to byla strašná řežba. A samozřejmě ten brokol večera, to postojářské zápasy jsou stále iba před nami. Ale jsem velmi spokojený, že nevidíme tu žádný mismatch. Tak snad neuvidíme. Vidíme, že Robo se snaží precházet do chrbáta, či ho tam Olivera pustí. Hezky, krásný pěkně přechod. Si toho pretočil. A má dvě minuty, ještě má dvě minuty. A tu propozici krásně připravil, naozaj zkuseně. Robo už dlouho čaká na výhru před limitom, už je to viac jako 1000 dní, odkedy ukončil Jana Malacha. To bylo ještě v roku 2021. To už je slušná řádka dní. Když máte soupeře v zádech nepříjemné, je na tom nejvíc to, že nevidíte vlastně. Stejně jako my teď. A dobré, už v tom. Ale tam asi chytí si vzal. Krásně, krásně. Ale zastavujte. Co je zač, ten Oliveira, co je zač? Opravdu Brazílii. To bylo dvě čisté škrtění. Wow. No Olivera se nepřišel jen pro penízky, treba povedať. Naozaj bojuje extrémně. A má zpátky halfguard. No snad jen prekvapen, jak ušel z toho čistého škrtenia. A vidí, že spůjde po té kimuře a dívej. Dívej na to, to vypadá docela dobře. A proto... Lukáš potom jde znova, je to... Lukáš z toho armbar. Jeho špecialita. Potřebuje teďka se dostat tou levou hlavě, aby... Ano, to má kontrol Olivera, naozaj zkusit na té zemi Olivera. Lakte na tělo. Vyslova blázo, neukužitelný ten Olivera. A zase, pojďme, Kimura jede znovu. Hezky hlavou podržet. Len kontroluje mu tam tu ruku. A zase ty lokty do těla jsou hodně nepříjemné. Ano, to hlavně, když tam úplně nečakáš a jsi uvolněný na ty rebra. 15 sekund na Robo Pukač na to, aby to vymyslel v tomto kole, kde to už ale asi stačit nebude, hoci ještě. Prelezí aspoň do full mountu, ještě přidá aspoň nějaké údery. Ale Olivera to dobře zviazal. Krásná práce od Roba, celé kolo dominance. Absolutně zvládom. Ale kolo je pen Olivera, čo všetko ustál, to si vlastně ušel, ale vidím, že extrémně unavený. Naozaj dve extrémně náročné kola pro něho. Na to, že to bylo short notice. Se podívat na signifikantní momenty. To krásná obrana Roba. Krásně kontroloval ty nohy. A krásně chytil to škrtění. Mám tam aj dva háčky tam mal vnitři. Měl dva háčky, ale bohužel neměl tu ruku na těch artériích. Jdeme do třetího kola. Posledních 5 minut v rámci celé MMA části na dnešním podujatí PML 11. A uvidíme, jestli Olivera bude chtít zůstat v posledním kole v postoji, nebo půjde zase po takedownu. Bodové listy. Takové normální potvrdění, že Pukač nejde 2-0. Myslím, že v tom postoji
Hrozí, hrozí. Tam je naozaj nebezpečný, nečitateľný. A Domotko vyšiel Krajančov, čo je ako radiel. Na tej zemi dominuje naozaj Robo. Lebo Oliver Anána to postavil fakt nepríjemný, nečitateľný. Predný super naštil Jean Champiera. A minule si tady přivezl Ivanovi Suriana, jak jsem říkal, nezbedný balíček, teď tady máme další. A tento hryzí ještě o něco víc. Tady máme krásnou kontrolu Roba. Dá se říct, že většinu věcí nebo všechny dělá technicky správně. Každý detail se tam hlídá, samozřejmě jsme jenom lidi, takže chyby dělá každý, ale Robos vypadá, že jich dělá extrémně málo. Je pevný žár na stěhno. Vlastně polovicu zo svojich víťazstiev Robo Pukáč zaznamenal. A zastane chytá tú chybu. Vidíme, že stále hľadá priestor na to ale ukončenie. Ale z tejto pozície neviem, či to bude vedieť utiahnuť. A on to vypadá, že to dělá spíš bait na to, aby se nesoustředil ten Oliver na to tělo a teď mu dá loket. Podívej na to. Teď tam drží to koleno. Teraz tam nejakú priestoru, to nás natiahne. A bait na... A teraz... Skúša už prechádzať. Olivera skúsenie z toho pravorukou stráži, aby ho nezakročil tou ľavou nohou. Skýka si chytl zase tu ruku, kontroluje, kde může, hlavu. Robo Pukáč patrí aj zápasovo medzi tých najskúsenejších vôbec slovenských bojovníkov. Len zopár by sme ich napočítali takých, ktorí majú viac zápasov zatiaľ ako on. Samozrejme hezky se tlačí tím kolenem na bok Oliveiry, tím mu znemožňuje pohyb do jeho směru. A zase uvidíme loket do těla. Ale Oliveira na té zemi rozhodně není začáteční. Já to má tu pozici Robo. Má zakročenou je tu nohu. Ano, konečně. Má nohou zakročenou ruku a... Tohle je věc, kterou potřeboval udělat. Proto vidíme Pabla. Jak je blízko, protože ví, že takhle... A vyklouzl mu! Wow. Neuvěřitelná, neuvěřitelná. A i ten pod už hrá nějaký faktor. Teď se dostáváme zpátky do full guardu. No ukončí brát to na zemi asi naozaj není jednoduché. Vidíme to opět. No, rozhodně ne. Bude příjemný lakeť, ale... Robo krásně kontroluje Oliveiru. Ničomu na té zemi nepůjče, doslova tam Oliveira len prežívá. Ale pořád bojuje, pořád zkouší ty lokty. Rozhodně ten souboj nevzdal. Teď mu tam dal hezký frame tím kolenem, ale Robo krásně reaguje. Kontroluje teď hezky tu ruku s tou nohou. Krásná kontrola, krásný prechod. Od crossface do obliče. Zase vidí, vypadá, že tam loví tu ruku. Ano. Ještě se Brazilčan pokúša postavit, ale Pukáč si to velmi zkuseně postrážil. No a vypadá to, Adri, že ani dnes po tisíci dnech nepůjde tahle statistika pryč. Tá síce nie, ale na druhou stranu Pukáč konečne prelomí tú svoju sériu, oficiálne aktuálne 3 porážky v rade. Takže následne ďalšie zelené políčko. To je samozrejme extrémne dôležité. A to sa naozaj Robovi Pukáčovi podarí a on víťazstvom uzatvorí MMA porciu. Ale Gartina PML 11. Rozhodne to nebyl jednoduchý soupeř. To ani náhodou Olivera taktiež. Možno si vypýtal ešte pozvánku na nejaký budúci zápas s týmto výkonom, kde by už mal za sebou aj plný kemp.
Na Šornoty rozhodne klobúk dole. To bol vlastne posledný zápas tej MMA časti. Potom nás čakajú posledné tri zápasy, ale predtým ešte budeme rozhodnutie, kde sa dozvieme, že vlastne Robo Pukas vyťazil na vody jasne všetky tri kola. Že Olivera mal naozaj pár výborných momentov. Ďalej ten lakej bol veľmi nebezpečný. Naozaj Oliver na to sa zobral len 2 dní predtým, Roba potrápil viac ako asi mnohí čakali. Naozaj ten jeho ľahké prvé kolotočky bol naozaj blízko tomu ukončeniu. Dámy a páni, poznáme výsledok 10. zápasu dnešného večera, ktorý je hlavným zápasom karty MMA na PML 11. 30-27, 30-27 a 30-27. Jednohlasne víťazí rok Červený Robert Prinz Bratislavský Pukač. Robo, je to tam, víťazstvo, dá sa povedať, že už muselo prísť a prišlo dnes. Ako sa cítiš aktuálne, aký to bol zápas? Asi celkom taký náročnejší, ako si predpokladal. Áno, super, podľa mňa toto bol, než podľa mňa, to bol lepší super, než som mal predtým. Mal som toho Kevina Hanksa a to je, ako to je starší pán, ktorý má 2-3 zbrane, ale toto je mladý chalán, Brazílec. A kúkal som ho pred zápasy, zmenil mi supera 3 dní pred eventom. To neviem, či si ľudia vedia úplne predstaviť, ale to je naozaj veľká zmena. A toto bol naozaj veľmi divoký super. V postoji ste videli, že robil parady, nebolo to jednoduché. Tak musel som viacej presadiť v wrestling, a, lebo ten poslednú dobu veľa trénujem a praktizujem, za čo ďakujem Akadémii Joe a Lohyňu a chalanom a takisto Jiu-Jitsu Akadémii Bratislava. Toto bola ich robota. A hovorím, musel som k tomu pristúpiť trošku takticky z dvoch dôvodov, že ten super sa na poslednú chvíľu menil. Bol to typologicky úplne iný super a hlavne o mesiac mám zápas na Oktagone v Bratislave, takže musel som to zahrať trošku na istotu. Snažil som sa ísť po tom ukončení, ale bol to naozaj šikovný, aj Zemiar to škrtenie mi nedovolil ani tú páku na ruku, ale chvála Bohu, víťazstvo je doma. Dúfam, že ste si to užili. Myslím si, že toto bolo na úrovni MMA, takedowny, postoj, prestrelky. Zem, jiu-jitsu, wrestling, všetko, jak má byť. Ja sa teším za tú výhru, ďakujem môjmu týmu. Ďakujem PML, perfektná atmosféra. Je to pre mňa veľmi príjemná zmena vrátiť sa akoby späť k tým koreňom na takú menšiu, komornejšiu akciu a mám pocit, že to je taká lepšia atmosféra. Prisám vám, že som si to veľmi užil, takže ďakujem vám veľmi pekne. Užívajte ešte večer, čakajú nás posledné 3 zápasy postojárske, ktoré budú určite nabité. A ja vám ešte raz ďakujem za support svetovi, ďakujem vám moc. Robo už predradil, že ho čaká čoskoro zápas na Octagon 63, kde sa predstaví aj Roman Paulus, Veronika Smolková, Marek Mazuch, si to rozdá s Piotrom Vavžiniakom, tvoj super, Ivica Druščík. Ja viem, že teraz ešte nad tým nechceš moc rozmýšľať, ale to je rekordman. Počne víťazstie už 44 v Európe. Naozaj borec, s ktorým si to môžeš rozdať a myslím si, že sa na to veľmi tešíme. Roberto, pár slov pred zápasom, ktorý ťa čaká. Z Oktagonu si zvyknutý, že vyhráš a hneď niekto vletí do klietky. Teraz tu není, ale môžeš niečo ešte k tomu zápasu. K tomu s Ivicom? Tak to je, jak si povedal, rekordman, to je. Ináč ja neviem, prečo mne dávajú týchto vrahov samých magorských. Aj toto mi zmenia supera za ešte lepšieho. Ale čo mám robiť, o tom som fighter, tento Ivica Truščík, to je, poviem vám úprimne, ako z tohto človeka mám obavy, budem sa musieť natrénovať jak fas, lebo čavo má si
300 zápasov alebo koľko. A je to ako, nenadarmo má prezývku, že teror, fakt tých superov terorizuje, takže na to sa musím špeciálne pripraviť. Ako ne, že na toto by som sa nemusel, ale toto je ako zápas, ktorého mám fakt zimom riavky. Ja chcem ešte vám, fanúšikom, konštatovať najmä tu vo VIP sektore, aby ste ostali na svojich miestach. Už o malú chvíľu predradím prečo. Určite neodchádzajte, niečo nás čaká. V každom prípade, Roberto, ja ťa poznám osobne veľmi dobre, tým sa nebudem tajiť. Veľmi som ti želal konečne zvíťaziť, pretože tvoj život je naozaj hlavne o tom športovo držať to, čo máš, fajtovať, robiť si svoju robotu. Dnes si ju predviedol fantasticky. Dajte Robovi ešte jeden obrovský, šalanský potlesk. Zaslúži si to. Dámy a páni, ak mi dovolíte, ja prejdem.